бзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит Аҳәатәы. Хәажәкыра 31 рзы имҩаԥысит апартиа «Жәлар ракзаара» афорум «Аизара ду». Уаҟа хантәаҩыс далырхит Даур Џьумка-иԥа Аршба. Уаха убри аизара имҩаԥысыз инадҳәаланы астудиахь дааҳаԥхьеит. Бзиала уаабеит, Даур Џьумка-иԥа. Хәлыбзиа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иара убас сгәы иаанагоит, ҳара ҳтелехәаԥшцәа ирдыруеит уара Жәлар реизара ахада ихаҭыԥуаҩыс аус шууа, убри аҟынтәи иахьа аԥсуа ҳәынҭқарраҿы анапынҵақәа рацәаны иумоуп. Шәара шәеизара аҿы апартиа аструктураҿы аиҭакрақәа ҟашәҵеит, уаанӡа ҩыџьа нас ахантәаҩцәа амазҭгьы, уажәы ахантәаҩы аӡәы, ҩыџьа Ахаҭыԥуаҩцәа. Ахаҭыԥуаҩцәа. Уи апартиа аусура иахәоума, избан? Ус зышәыӡбеи? Ну, аԥхьа апартиа анеиҿаҳкаауаз, уи 2006 шықәса рзы акәын. Усҟан политсовет аилатәара аҟын убри агәаанагара иаҳа ԥхьагара иоуит, ҩыџьа еицхантәаҩцәа ыҟазарц ҳәа. Иадгылаз ыҟан, иҭахым зҳәазгьы ыҟан, аха уажәы уи ахеилак анеиҿаҳкаауаз, ус иазгәаҭан, уажәы иалукааша иаҳа ԥхьагылаҩык дахьыҟамыз акәхарын усҟан, избанзар иара апартиа лидер аҳәынҭқарра аусураҿ дыҟан убысҟан, нас иҳадырҵеит Асҭамыр Ҭаниеи сареи ус еицаҳурц. Уажәы ишыжәдыруа еиԥш, партиа хада, алидер ҳәа иааԥхьаӡоз Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьым президентс далхуп. Убри аҟынтә иара устав аҟны аԥсахрақәа алагалан, нас ҳаизара анаҩсаны, партиа хадас аӡәы даанхарц, нас аполитсовет еизан, убригь сыӡбахә рҳәеит, са исыдырҵеит. Авторитартә режим ззырҳәо ииасыр апартиа аусура? Ну, апартиа. Аха абри уара ухаҭыԥуаҩцәа, убырҭгьы нас напынҵақәас ирымои? Уи мчрас ирымои? Мчрас ирымоу, нас ҳара ҳаизара ашьҭахь аилацәажәара ҟаҳҵеит, избанзар иара аполитсоветгьы ирацәаҩны аҿар алаҳгалеит, ирацәаҩны ҳәа исыԥхьаӡоит, фҩык-бжьҩык рҟынӡа ыҟоуп. Уи аҩыза ҟамлаӡацызт ааигәа ҳпартиаҿы. Убри аҟынтә, нас, аполитсовет аилатәара мҩаԥаагароуп, убраҟа еихаҳшоит ҳфункциақәа дасу инаигӡаша. Регионла иаҳшоит, направлениела иаҳшоит, нас, анапынҵақәа рыла. Дасу дарбанзаалакгьы усқәас дадҳәалазароуп, иаҳа иара изыманшәало, иара иаҳа ихьцо, игәы зызцо. Шәара шәпартиа инеиԥынкылан, нас, 2004 шықәса раахижьҭеи шәпартиа иалоу ауаа, агәыцә, аоппозициа иҟан, ус ами? Аԥышәа ду шәымоуп, алхрақәа рҿы шәара шәхада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба аҳәынҭқарра ахадас дҟалеит, аха уажәтәи алхрақәа раамҭазы акоординациатә хеилак зегьы шәҽеидкыланы усоуп, нас, кандидатурак иадгылеит зегьы. Аха зегь акоуп, убарҭ аилазаараҿы шәара шәпартиа афорум иаҳа иахьыԥшыз рацәан, оппозициа аганахьала иаҳа аԥышәа аман, ақәра аман, ус ҳҳәар ауазар. Иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра, нас, анапхгара аҽанаԥсаха ашьҭахь, шәара шәпартиа абри ачынуаҩратә портфельқәа ршараҿы аԥхьагылара шәымоума? Ишԥаҟоу шәара шәпозициа амчратә структурақәа рҿы? Еилыскааит. Ну, аԥхьаӡа исҳәар сҭахуп, баналагоз бызҵаара убыс сҳәеит, апартиа 2004 шықәса раахыс оппозициаҿы иоуп ҳәа. Усҟан партиа анҳааӡамызт, издыруеит, усҟан исҳәеит, аха ателехәаԥшцәа рзыҳәан. Иалоу, ауаа иалоу, уантәи иааит, нас ауп убрахьынтәи ауп, ааи, ианеиҿышәкаа. Усҟан ҳәара аҭахума, нас апартиахьгьы ҳзиасыз уи апарламент азакәан рыдыркылеит, аполитикатә аусураҿы алхрақәа раан, егьыс, нас апартиақәа ракәын азин змаз акандидатцәа рықәыргылара, убри аҟынтә апартиа ахь ҳмеисыр ада ԥсыхәа аамызт, уи уаанӡагьы иаҳҳәахьан ҳәа соуп, убри аҟынтә апартиа ахь ҳаиасит. Ҳәара аҭахума, нас арс уҳәа, арс уҳәа, 10 шықәса ҵит ҳаицуижьҭеи, ҳаӡрыжәит аамҭагьы, нас ԥышәакгьы ҳамоуп аусураҿы, ҳахьахәаԥшуа убыс агәаанагара ҳаман ҳара апартиа «Форум». Нас аимак-аиҿак аныҟаз есымша ажәлар рҿаԥхьа убри аҩыза азҵаара ақәгылан, нас аоппозициаҿы иҟоу дцәажәома, егьи аҳәынҭқарра иахаҵгылоу апартиа аганахьалоума, дарбанзаалакгьы дызнеиуа убраҟа, нас иҭыԥ аҿы днеир, ихы дахәарц егьи ҳәа рҩыза ацәажәарақәа ацын. Ганкахьала ҳара, нас, ахеидкылақәа ҳҽанеилаҳҵа ашьҭахь, убыс агәаанагара ҳаман, ҳара ҳполитсовет аҩныҵҟагьы ҳаӡбеит, нас уи аӡәы иҳәеит ҳәа мацара азыҳәан акәым, иаҳа аус азыҳәангьы иаҳа иманшәалахоит ҳәа ҳгәы иаанагеит, нас абра ачынҭыԥқәа рахь иаразнак ҳаиханы, ҳашдәықәымло ала, Маҷк шәыҽнышәкылама? Ҳгәаанагара ҳҳәон, аха ус хаҭала ҳаҽнаҳкылеит ҳәа сгәы иаанагон. Аха апартиа азакәанқәа рыла, хымԥада, нас, аоппозициатә мчра аиааира нагалак зегь акоуп, урҭ аихшарақәа рҿы, нас, Уи классикатә, аклассикатә вариантқәа ҵасла уҳәозар, усоуп ишыҟоу, уажәы аклассикатә вариант аҳәынҭқарра аарҳәратәгьы ҳалацәажәар сҭахуп. Ҳаԥсуаратәгьы. Аха асиужет ҳахәаԥшып, уигьы аклассикатә вариант, уаагь ҳалацәажәар ҳалшон. Иҟалозар, иаҳшәырбан. События, как вам известно, дали многие российские политики и эксперты, в том числе и дипломат и политик столь высокого ранга, как министр иностранных дел России Сергей Лавров. Также по этому поводу выразили своё мнение такие известные общественные деятели нашей страны, как Олег Доменя, Станислав Лакоба и другие. Суть их высказываний заключалась в том, что смена власти произошла легитимным путём. Также о легитимности и законности смены власти свидетельствует постановление парламента о невозможности исполнения своих обязанностей бывшего президента Республики Абхазия. И главным фактором во всём этом процессе послужила отставка главы государства, подтверждённая специальным заявлением. Почему нам вновь пришлось вернуться к этой теме? В последнее время бурную информационную деятельность развернула политическая партия Амцахара, пытающаяся внушить обществу, что произошедшая смена власти — не что иное, как государственный переворот. Развивая этот безосновательный тезис, она преследует цель оправдать свои реваншистские планы. При этом наши оппоненты преднамеренно умалчивают о том, что отставка бывшего руководства страны произошла в результате требований многотысячного многодневного народного схода, подтвердившего в реальности положение Конституции Республики Абхазия о том, что носителем суверенитета и единственным источником власти Республики Абхазия является её народ, граждане Республики Абхазия. Ари ацыԥҵәаха ҳазхәаԥшыз, уажәы имҩаԥысыз аизара, хәажәкыра 31 рзы имҩаԥысыз аизараҿы уқәгылара аҟынтәоуп иахьаазгаз. Аԥхьангьы аклассикатә вариант иеиԥшӡам уҳәеит, нас, иахьатәи аҭыԥқәа ршара. Оппонентцәа шәымазар иахьа, нас? Шәара шәызгәамԥхо оппозициа шәымазар, аҳәынҭқарра аадырҳәит ҳәоуп, нас ахәшьара шарҭо. Нас ишԥаҟалеи абас, уажәы абыкьгьы убри ҳалацәажәон, нас, аинтернет аҿы, нас аҳәынҭқарра ахада уи иара иҭахны ҳгәаҳҽанӡамкәа ԥхьатәара дшымцаз уи зегьы ирдыруеит, даараӡа ақәыӷәӷәара рацәаны иоуит. Нас иаҳзымдыруагьы ыҟазар ауеит, аха иаҳдыруа, нас, ауаа рацәа еизаны иҟаз ахҭысқәа уажәы аиҭаҳәара ҳалагаӡом. Аха абарҭ зегьы рышьҭахь, абри аҳәынҭқарра аарҳәра анырҳәо, нас, аклассикатә вариантқәа ҳрыхәаԥшуазар, аҳәынҭқар дахҳәаны иааиуа амчра усҟан иара иннакылоит иаразнак, ус акәӡами? Усоуп. Ԥсуаҵас иааркьаҿны иаҳҳәозар. Усоуп. Шәара шәҿы, нас, уажәы ахҭысқәа ахьынӡаҳгәалашәо, аҳәынҭқарра ахада уажәтәи далырхаанӡа аӷьырак зегьы, еиҳарак Апарламент аиҳабы. Зегьы, мамоу, аус зуаз аус руан. Ус ами? Уи апарламент аиҳабы шәҳәынҭқарра дахагылан. Дахагылан, аха егьырҭ ачынуаа зегьы, реиҳа зегьы. Нас аӡәы ҩыџьа рҭыԥ рыԥсы. Беслан Быҭәба заҵәык даган дрылаҳҵеит, убри ацәгьоуп, егьырҭ. Нас ус анакәха, зегь акоуп абри аҳәынҭқарра аарҳәра зшәыхьӡхалеи, абри ишԥаҟоу, аус руан зегьы, ус ами? Аи, аи, усоуп. Уи иара сааиаанӡагьы уи азҵаара шсырҵоз аҟара здыруан. Ну, ҳажурналистцәа иаҳҭироуп ус иҟоу азҵаара. Ус иагьиашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭакгьы, нас, уи аҭакс иҟасҵаз убра санаԥхьоз, уи аӡәгьы исымҭаӡеит, са сгәаанагароуп изҩыз, убри игәаанагароуп уажәыгь исҳәо. Ара бажәа иалаҵаны ибҳәеит, ажәлар рацәаны еизаны ақәыӷәӷәара иҟарҵаз ихалҵеит ҳәа. Ус ами? Аҳәынҭқарра ихала дшзымцаз еилкаауп, ақәыӷәӷәара имоуазҭгьы, ус ами? Ааи, хымԥада, насгьы еидкылаз аоппозициатә партиақәа сиужет иацын, нас иҵегьы, уа иацын, аконституциа иадҳәаланы ажәлар роуп амчра, аҳәынҭқарра амчра рызҭо ҳәа. Аконституциаҿы иҳәоит, уи нас иара аформагьы амоуп, алхрақәа рыла инаргоит, егьи, аха иҟоуп ҭоурых, иара аконституциа ыҟоуп, азакәан ыҟоуп, иара ҭоурыхгьы ыҟоуп, аҭоурыхгьы амоуп иара хатә закәанқәа. Сара усазҵаауазар, аконституциа аилагара аныҟалаз, ма 27 шықәса, 27 аҽны акәӡам. Аконституциа еилаган заа, уаанӡа, еилазгазгьы аҳәынҭқарра ахада иоуп. Ишԥеилеигеи аконституциа? Ҳара ҳконституциа ишаҳәо ала, аҳәынҭқарра амчрақәа шоуп. Аусӡбарҭа мчрақәа, азакәанԥҵара мчрақәа, апарламент, парламент и исполнительная власть. Абарҭ зегьы амчрақәа иара инапаҿы иааигеит. Абарҭ зегьы формал ҟазшьа акәын ирымаз. Иҟан, иара апарламент ахаҭа уахәаԥшуазар, нас убра имаҷымкәа ус зухьеит. Абри администрациа, апрезидент иадминистрациа отделк аҳасабала акәын аус шауаз. Убрахьынтә иааиуаз аинструкциа наҳагӡон, нас еиҳарак бжьы уа иҟан, ирыдыркылеит, рнапы иҩахеит, ицеит. Уи бутафориаҵас иҟан апарламент, бутафориаҵас иҟоуп аусӡбарҭақәа, аха зегь зыӡбоз апрезидент иакәын. Абри, нас, аамҭагьы уи иахьа уаҵәы мышкала иҟамлаӡеит. Насгьы бажәа иалаҵаны ибҳәеит, нас абри аиҿкаараҿы апартиа форум аԥхьагылара аман. Ԥхьагылара аман. Ааи, ԥхьагылара аман. Иара ус иҟамкәа аҭагылазаашьа ҳара ҳхы иҭхәыцааны, ажәлар, шәааи, абас иҟоуп аҭагылазаашьа ҳҳәазҭгьы, ажәлар ҳара иҳхаҵгылаӡомызт. Ҳара ари иаҳҳәоижьҭеи крааҵуан, аха ус рҽеизганы Уи уажәа иԥысҟьоит уажәы, аха иара адунеи, нас, аҭоурых аҿы иҟалахьоу ахҭысқәа, иара аҳәынҭқар арбџьар мчыла данхырҳәоума, даҽакала ианыҟоума, аԥсҭазаараҿы асоциалтә, иара аҭагылазаашьа аныҟоуп уи аҩыза ажәлар, Асоциалтә ҭагылазаашьа ыҟазар ауеит, аекономикатә ҭагылазаашьа ыҟазар ауеит. Аҵаҵӷәы ыҟазароуп. Аха сара сгәы иаанагоит, уи хаҭала са сгәаанагароуп исҳәо, уи аамҭазын уи амацара акәӡам уи аус зыӡбаз. Уи аус зыӡбаз абри аԥсуаа жәлар раԥхьаӡа иргылан, есымша ирыԥхьаӡо, амни аекономика, ауалафахәы иҳауз, ма ҳхолодильник иҭоу иҭаму, аԥхьа игылоуп аҳәынҭқарра, ажәлари ринтересқәа реилкаара. Абраҟа аԥхьа игылан апаспортизациа азҵаара. Бзиоуп, уажәы ара кәаԥ ҟаҳҵар сҭахуп, насгьы уиаҟара уахатәи ҳаицәажәара исҭахӡам, уаанӡатәи ицаз аҳәынҭқар икритика аганахь иҳашьҭыр, аус злоу уажәшьҭа ҳаԥхьаҟа, нас шәара апартиа. Ҳара амзызқәа ҳрылацәажәоит, амзыз ыҟамзар, аӡәы ихы иҭашәеит ҳәа, абас шәааиза, шәааи, абри ус изуам, ҳара ҳнеины ус ҳауеит уҳәаргьы аӡәгьы духаҵгылаӡом. Уи амзыз ыҟан, ижәдыруеит, убра анапаҵаҩра мцози ауаажәлар иааз ицаз, 29-ҩык нызқь, иахьынӡасгәалашәо, 29-ҩык нызқь рнапы аҵарҩит. Уи иаанагои? Зшьапы иаанагоз зегьы ааит. Аха иақәшаҳаҭны имааизгьы 36-ҩык нызқьҩык, 240 нызқьҩык ауаа ахьынхо, хыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Уажәы нас иаҽҳарԥшуазар, Лыхнашҭа инеизаз шаҟаҩ ыҟадаз? Аибашьра ҟалаанӡа? Ааи, ааи. Шаҟаҩ ыҟадаз? Ну, 30, 40 нызқь рҟынӡа аҟан ҳәа ауп ишыздыруа. Џьоукы 26 рҳәоит, 25, 30 рҟынӡа. Убранӡа инеит. Ари ажәлар русуп. Ибзиоуп, уажәы арежиссиор слыҳәоит, аҩбатәи абри акадртә политика иадҳәалоу ацыԥҵәаха, уара уқәгылара аҟынтәи ауп, убригьы нас азҵаарақәа. С общественностью они распространяют ложную информацию о том, что будто бы новые власти преследуют своих политических оппонентов, производят чистки неугодных в госучреждениях и так далее. В ответ на это приводим такие данные. Например, в системе МВД, Минобороны, МЧС, налоговой службы, Минфина, прокуратуры руководящие посты занимают представители предыдущей власти. По районам. В Ткварчальский район из 11 глав сёл только четыре новые. Очамчирский район из 28 глав девять новые. Сухумский район практически все на своих местах. Гудаутский район из глав 22 сёл только один новый. Гагрский район практически все на прежних местах. В системе образования только в трёх районах новые руководители отделов и управлений. По всей республике назначен только один новый директор школы. Нас иугәалашәозар акәхап ари, нас уа иара ацифрақәагьы уҳәеит, егьит, аха уажә сызҵаара абас иҟоуп. Уазгәаауазаргьы, нас, уи ажәларгьы гәҭыхас ирымоуп иара, еиҭасҳәоит даҽазнык, шәара ажәлар ринтересқәа рыхьчара аҳаҭыр азы, нас, ус акәын шәара ишышәҳәоз, хаҭала шәара шәпартиа афорум ԥхьагылара азнауан, инеиԥынкыланы аоппозициатә қәгыларақәа мҩаԥыжәгон, ажәларгьы шәыдгылеит, ииашаҵәҟьаны ажәлар ус реидкыларагьы мариаӡам абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа рҿы. Аха иахьа аполитикатә елита, ус ҳҳәар ауазар, нас, уиаҟара аҽамԥсахӡеит уҳәеит. Уи ганкахьала азҵаара цәырнагоит, уаанӡатәи аҳәынҭқарра акритика изыжәуазар, абри иҿызымҭуа аҳәатәы иацныҟәо аелита уи иаҳагьы еицәоуп. Избан, нас, шәара амчраҿ шәанааи, уи аелита аҳәынҭқарра аныҟәгара агәра ганы изыншәыжьыз? Сызҵаара абас еилыскааит, еилыскааит, иҟоуп. Зынӡагьы уи еиҭашәшьы ҳәа акәӡам, аха усгьы. Уи иаанханы иҟоу, сара ус сгәы иаанагаӡом, абри ачынуаа, нас, аполитикатә елита иаҵанакуеит ҳәа. Изҵазкуа? Ачынуаҩ ари аҳәынҭқарра агәра ганы, аус знапы ианырҵаз. Аус знапы ианырҵо иоуп. Аполитика, нас, уи иаҳа абри апартиа ус, ажәлар рус, егьи ныҟәызго, егьи, нас, ирымҳәо технический работник ҳәа. Аус идуҵеит, уи идызҵала иара изанааҭ идыруеит, даманшәалоуп, изанааҭ ус ныҟәигоит. Аха усҵәҟьа зынӡакыс, ишырҳәо еиԥш, ани саҭамыз ауадақәа еилзырго, изыԥссо рҟынӡа урҭ ркатегориа ҳалацәажәаӡом иаха. Иаанҳажьыз, нас, ус агәаанагара ҳамоуп, абри аилыхра ҟаҳҵон ҳәа, лозунг ҳамҳәахьази, аилыхра ҟаҳҵом ҳәа, уи акы, ҩба, нас ауаҩы иара ихаҭагьы абри аполитика ахырхарҭа аҽаԥсахроуп, аха ауаҩы иԥсахра иаразнак иҟалоит ихәҭамзаргьы. Ҿырԥшыс, нас, иааргон аҭоурых аҿы есымша, абри асовет аҳәынҭқарра анышьақәгылагьы буржуазтә иахьӡу усзуҩцәа асовет ҳәынҭқаррахь ииасны ус зуз ирацәаҩуп, нас уи ахьӡ-аԥша рыманы асовет ҳәынҭқарраҿгьы иҟалеит, уи аҩыза аҭоурых аҿы иоуп. Уажә ҳара уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам, уи аҩыза аиҿагылара ҳамаӡамызт. Уи еилкаауп, уеизгьы-уеизгьы Аха ҳаибазымчҳауа ҳаҟаӡам. Афилософиа аганахьала зынӡа шәара иахьцо иаҳҳәап, шәидеиақәа рыгәра згоз изеилымкаауагьы ыҟоуп зны-зынла. Уигь салацәажәоит. Апартиа азыҳәаны раԥхьаӡа еиҳарак ҵакы змоу ҳәа сгәы иаанаго, аҳәынҭқарраҿы аполитика имҩасуа ииашаны имҩасырц азыҳәаны. Имҩаԥызго ихьӡ-ижәла уи егьаанагаӡом. Иара ахаҭа ииашаны имҩаԥигап. Егьыс, нас, ҳара иҳамҳәози, ауаа еилаҳхӡом ҳәа, уи ҳидеологиагьы иақәшәоит иара. Иара иус аҟны иахәҭоуп ҳәа, апрофессионализм абоҟоу, апрофессионализм, мамзаргьы уажәы убырҭ зегьы еидҳәалазар акәӡами? Еидҳәалазароуп, уигьы иадҳәалазароуп. Уи анаҩсангьы, уажәраанӡа ишыбҳәаз еиԥш, акритика ҳара ҳаҩныҵҟагьы иҳамоуп. Избан иахьа иаҳҿагылаз ауаҩы аусура аҟны дзынхеи ҳәа. Са схаҭагьы, нас, ус иҟоу ԥыҭҩык здыруеит, иахьа аҳәынҭқарра агәра ганы аусураҿы аҭакԥхықәра инаҭазар, аҳәынҭқарра аполитика мҩаԥигарц. Аха ԥыҭҩык ус рхы иаҭәаршьеит, уажәы апрезидент убри аҩыза алагала аныҟаиҵа, абри ҳадгьылқәа инвентаризациа ааҵара азыҳәан, иара ақыҭаҿы дрылаланы, ааи, шәыҩуа, шәишьҭан, ижәбама, шәыдгьылқәа ишәымоу, шәымихырцоуп дызҿу ҳәаны, абри аҩыза агитациа ҟазҵогьы ақыҭа аиҳабы дыздыруеит. Изхысҳәаауа, аамҭа рымоуп. Рхы аадырԥшыртә аамҭагьы рымоуп. Иҟалома даҽа Аԥсахра ахыццакра аҭахӡам. Иануԥсахлакгьы ауеит, аус иахәозаат раԥхьаӡа иргылан. Ибзиоуп, абжә даҽа анҵамҭак ҳахәаԥшуеит, нас, Приходилось решать нашей партии, в основном были продиктованы защитой суверенитета страны. Форум народного единства сыграл ключевую роль и в недопущении превращения в одночасье жителей Галского района, обладающих грузинским гражданством, в граждан Абхазии по признанию незаконными массовой паспортизации в восточных регионах страны. На наш взгляд, такая политика прежнего руководства страны, несомненно, вела к распространению юрисдикции Грузии на территории Абхазии. Нас, ииашаҵәҟьаны, абри даараӡа ихадаз цәаҳәан, ахҭысқәа реиҭаҳәара ҳалагаӡом, аха абраҟагьы уажәы шәпартиа ҳҳәап, акритика ауаҩы ишәзиуазар, иахьа зны-зынла ауаҩы изеилымкаауа, иаҳҳәап, ахырхарҭақәа ыҟоуп. Даара акыр аџьабаа адыжәбалеит Галтәи апроблема, уи иара Сергеи Уасил-иԥа ихаан апарламент аҿы иаҟаз ахҭысқәа, уи нахысгьы, уи нахысгьы. Аха иаҳҳәап, абри шәара уи аҳәынҭқарра ҭанархоит ҳәа ишәыԥхьаӡон, ус ами? Иахьа уажәраанӡагьы ус. Аиеи, Қырҭтәыла атәылауаа, ҳара ҳтәыла уаҩра ашәҟәы рыҭаны, ҳҳәынҭқар далырхуа, уи шәара шәтезисқәа роуп. Даҽа ганкахьала, нас, уаанӡатәи аҳәынҭқар ихаан, иара ус ицызуаз убри уара атехникатә усоуп имҩаԥырго ҳәа ус инықәырԥшшәа иуҳәеит, аха ачынуаа, аминистрцәа, адәныҟатәи аусқәа еилзыргоз, аҩныҟатәи аусқәа, аекономикоума, абарҭ зегьы убри иадгылон. Ари ииашаӡам ҳәа шәара ишәыдгылоз даараӡа, Станислав Лакоба, нас, иара ихаҭыԥуаҩи иареи убри иахҟьеит акәымзар, абри азҵаараҿ шәара ишәыдгылоз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт, ари даараӡа, нас, аԥсуа ҳәынҭқарра ацәшәаара азыҳәан кыр зҵазкуаз зҵааран. Аха уажә ҳахьыԥшуа ҳара, нас уи политиказар акәхап, аха зегь акоуп, аполитикаҿ ирҳәоит алогикатә цәаҳәа амазароуп ҳәа, ну, ахымҩаԥгашьаҿы. Уажә иаҳҳәап, абри аус иадгылоз, ари ауаажәларратә палатаҿы иугәалашәоит, аиқәшәарақәа аҟан. Шәара уажәы, шәара сҳәоит, нас, иахьатәи ахада, нас, шәара иахьӡу шәаԥхьагыла иоуп, иаҳҳәап, ауаажәларратә палата ахада Ахьӡ-аԥша аорден анлеиҭо, иахьа, уи 10 шықәса раԥхьа илырҭар, нас уи даҽакын. Аха усҟан иаҭаанаԥшҩы изеилкааӡом. Уи бзиазма? Ҳаилшәыргар абри аӡи, аҩеи аӡи аилыргара шԥаҟоу? Уи аорден иеигӡода, иахьа зегьы ирырҭахьеит, аха усгьы. Еилкаауп. Раԥхьаӡа иргыланы, абри иара аполитика мҩаԥызгоз, апаспорт рыҭара ихаҵгылаз аӡәгьы даанымхаӡеит араионқәа реиҳабыраҿы, апрокуратура аиҳабыраҿы, МВД аиҳабыраҿы, ну, апрезидент, апрезидент, премьер-министр. Ус ами? Егьырҭ, нас, иерархиала уцозар, уажәы изхароу ҳәа иахьынӡаихароу, уи аусӡбарҭа иаанарԥшыроуп шьҭа. Уигьы аамҭа цеит шьҭа. Ну, аамҭа цеит, аха аусура рыгӡам, ус иаанарԥшыроуп, ус, нас дара иӡырхаз, ишԥыкәу, аамҭа зго, рус дара ирҳәозар акәхап, уи имҩаԥызгаран иҟоу. Егьи, нас, орденқәа зырҭаз, изрымҭаз, араҟа, нас, ус агәаанагара сымоуп, акапан ианызар акәхарын, ианазхәыцуаз, аџьабаа, ажәлар ирызку аџьабаа еиҳахеит ҳәа сгәы иаанагон. Нас, иаҳҳәап, ҳара ауаҩы дҳааӡозар иахьа. Уара уҳәынҭқарра ҵнашәаауеит ҳәа иззуԥхьаӡо аус аҿы, зегьы иаҳзеиԥшу аҳәынҭқарра. Сара садгылаӡом уи, сара Аԥсны аразҟоуп сызлацәажәо, сызҿу адәқьанқәеи, нас, егьырҭ асса-мыссақәеи ракәӡам. Ус анакәха, уи аҟара ибаргәым, ус ами? Убысшәа иҟалеит иахьатәи амчра аҽанаԥса. Сара ус сгәы иаанагоит, уи нас, иара знапы аҵазҩуа раԥхьаӡа иргылан, иара ихатә гәаанагара имоуп, уи аҭак ҽакала иҟаиҵозаргьы ауан, аха сгәаанагара сҳәоит. Нас иахьа уи гала ҭагылазаашьа иҟоу, ҳара иҳақәшаҳаҭым рацәаҩуп. Ирацәаҩуп иҳақәшаҳаҭым, урҭ рыҩныҵҟа иҟоуп Аԥсны афырхацәа ыҟоуп, зыԥсадгьыл зыхьчоз, аха орден дуқәа змамгьы, ну, ауаҩы игәаанагара азыҳәан, аполитика азыҳәан ауаҩы, нас, аҳәынҭқарра имҩаԥызго аполитика иоуп ҳәа сгәы иаанагоит раԥхьаӡа иахьырхәтәу. Егьи агәаанагара азыҳәан, уа сықәгылараҿ даҽакгьы сҳәеит, уа иалкааны игәашәҭо сыздыруам, аха апартиақәагьы ушьҭарнахыс абри аҳәынҭқарра, нас, амчрақәа рахь инеирц згәы иҭоу, убри азҵаараҿы ргәы иаанаго рҳәароуп, иадгыло, иадымгыло убри апаспортизациа. Убысҟаноуп ажәлар ианеилдырго, убарҭ апартиақәа азин рырҭо, абжьы рырҭо, аҳәынҭқарра амчрахь анеира азыҳәан. Убыс, убри традицианы иҟалароуп ҳәаны, абас сажәахә аҿы иҟан. Убри аҩыза. Изхысҳәаауагьы, иахьа апартиа, нас, ус рҳәоит, абри апатриотизм шәара шәоума иаахәаны измоу, шәа шәхала инышәкылама, ҳара ҳазусҭцәадаз, аибашьра ҳалахәӡамзи, иалахәын, аԥхьа игылан, аха абри аполитика ииашамкәан, ииашам, абри алҵшәа иҟало, уаҵәтәи аԥеиԥш, уаҵәтәи аԥеиԥш ииашамкәа, еиԥшны ҳахәаԥшӡом ҳара. Ус ами? Еиԥшны ҳаззымнеиуазар ауеит, иҟалаша сара даҽакала избоит, сара ишәарҭан избоит, иара уи ишәарҭан ибаӡом. Аха иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿы ажәлар ҳара ахаҵгылара ҳарҭазар, дара ажәлар ҳара ҳиаша иаҳа иазааигәоуп ҳәа ауп ишысыԥхьаӡо, иахьазын ус иҟоуп. Уи ҳҳәеит ҳәа, нас, уаҵәы иаарҳәны ус акәым ҳәа, ажәлар рҿы ирызнагозар дара риаша, ажәлар дара ирыдгылазар, ажәлар нас есымша ииашазар акәхап, ажәлар ирҳәо узахыԥаӡом. Нас шәара изшәыдгылаз рыбжьгьы зшәыдгылаз, хымԥада, абри ҳа ҳазлацәажәо, Аԥсны, абри аԥсы ахьҭоу убри еимышәшәаны имцарц азыҳәан, убри шәара игәаҭаны иахьышәҳәаз азыҳәан ауп изшәыдгылаз. Бысшәоуп исҳәарц исҭахыз. Иахьа уажәраанӡагьы убри аполитика ҳацныҟәоит, убри аполитика мҩаԥаҳгалоит, ҳазхьаҵырцгьы ҳгәы иҭаӡам, иара Галтәи азҵаара аԥхьа инаргылан. Избанзар, саҭамыз минуҭк, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы рыцҳарас иҟалаз убриоуп, нас атәым милаҭ рҽеидкыланы раион дук аҟны иҳауит. Ҭоурыхла иҟалеит. Нас убри ззеилымкаауа, ҭоурыхла иҟалеит. Сара, нас ажәлар ари дыцәгьоуп, ари дыбзиоуп ҳәа ус иҟалаӡом. Ажәларқәа рҿы ибзиоугь дрылоуп, ицәгьоугь дрылоуп. Аха политикала ҳара ҳаиқәшәаӡом. Дыцәгьа, дыбзиа, иара иқырҭуа ҳәынҭқарра иҭахуп, ҳара убра ҳалан ҳаибоит. Убри аҟынтәоуп ҳара агәаанагара зҳамоу, абри абжьаҭираҿы даҽа статуск имазароуп абжьаҭираҿы. Избанзар, убри ибжьы ихы иархәаны, ҳара ҳәазаны убрахь ҳаимгарц азыҳәаны. Абри ауп дареи ҳареи ҳзеимаку, мамзар егьыс уаҩҵас ибзиазар акәхап, иахьа абзиара зыҟалап, ҳара Уи азҵаара, хымԥада, иара ус абжьыҭира азин рымхны иус Насгьы иаҳа иџьоушьаратәы, ари ҳабжьара аибашьра аҟамзар, уи даҽакала уаздыруазар ауан, аха абриаҟара ашьакаҭәара даҽакы, иахьа даҽа хәыцрак рымоуп ҳәа аӡәыр игәы иаанагозар, агха имоуп ҳәа саздыруеит. Сара исҭахуп, шәара иҵегьы шәпартиа, нас, аизара мҩаԥыжәгаз ридеиақәас ишәымоу ҳрылацәажәар, сызгәаауазаргьы даҽа зҵаарак усҭар сҭахуп. Абарҭ ашықәсқәа зегьы ибзиан сшәыцклаԥшуан, нас, шәара иқәшәыргылоз азҵаарақәа, абри ВТО ҳәа изышьҭоу угәалашәозар акәхап, Арсмир аҿы, нас, ԥсышәала иаҳҳәозар, абри ахәҳахәҭра иадҳәалану адунеи жәларбжьаратәи аиҿкаара. Ус ами? Қырҭтәылеи Урыстәылеи ирыбжьарҵеит аиқәшаҳаҭра, уаҟа ҳара ҳҳәынҭқарра иахьӡын урысшәала торговый коридор, ҳара нас ԥсышәала, ҳара аԥсуаа ахәҳахәҭратә гәарабжьара ахьӡ ҳҵеит, маҷӡак, нас, аҵәы налаҵашәа. Исҳәарц исҭаху, шәара шәпартиа ахаҭарнакцәа зегьы, шәа шәыдагьы иҵегьы, абри ҳара ҳҳәынҭқарра, ишԥарҳәо, ахьыԥшымра иҵнашәаауеит, насгьы ҳара ҳаҩаӡара иаҳа нас даҽакала ҳҳәынҭқаррами ҳмаҷзаргьы, шәара шәаҿагылан. Усҟан са исгәалашәоит, усҟан аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Хынҭәба Ираклиа иара аинтервиу Аленова илиҭаз аҿгьы иҳәоит, сымҩашьозар, 13 шықәса рзы уи ҳара ҳҳәынҭқарра, нас, иаԥырхагаӡам ҳәа. Шәара усҟан уи атеориа шәаҿагылан. Уажәы еиҭа аполитика ҳазлацклаԥшуа ала, аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистр Чырыгба сызҵаара еилукаама? Лаврови иареи Москва ианеиԥыла, иара Лавровгьы ус иҳәеит, ҳара ҳминистргьы ус иҳәеит, ҳара иаҳԥырхагаӡам, нас, ҳәа, нас ахәшьара арҭеит, уи дара ишырбоз ирҳәеит, аха шәара шәпартиа ахаҭарнакцәа абраҟагьы еиҭа иҟоуп даараӡа ззеилкаара уадаҩу алогика. Ираклиа Хынҭәба ҭакԥхықәрала дларҟәуп иусураҿы. Нет, уи акәӡам сара иусура, шәара шәышԥазыҟоу убри, убысҟан шәызҿагылоз ҳәоуп исҳәо. Иахьа убысҟан сшыҟаз сазыҟоуп иахьагьы. Уажәгьы? Абсолиутно. Уақәшаҳаҭӡам? Аиеи, сақәшаҳаҭӡам. Усоума? Ааи. Аха уажәтәи аминистр, нас, уи Москва дахьыҟаз, уи аԥсуа ҳәынҭқарра официалтә версиоуп ииҳәо. Уи ус ихала дтәаны ихәыцӡом, ус ами? Ус анакәха, шәара шәпартиа амчрахь ианааигьы, убри ВТО ҳәа Қырҭтәылеи Урыстәылеи ирыбжьоу, уи ушьҭа ақәҿышәымҭызар, ҳара иаҳԥырхагаӡам ҳәа ишәыԥхьаӡоит, усоума? Мамоу, шәгәаанагара аҽаԥсахма? Аҽамԥсахӡеит, уи сара еиҭах еиҭасҳәоит. Дасу дарбанзар, иахьа дасу ҳусурақәа шами, дасу дызхагылоу аусураҟны аҭак ҟаиҵароуп. Сара иара изыҳәан са сгәаанагара сҳәоит. Уара угәаанагара саҳар сҭахуп. Сара уажәы апартиа аиҳабы мацараларгьы, нас апарламент аҿы аус зуеит. Абри, нас ианыҟалаз иаҳҳәаз ауп, зегьы ижәдыруеит. Иара амҩаԥгараҿы, ушьҭа нас аус ахьыҟало абри ианымҩаԥырго, ҳара ҳзыцәшәоз аусқәа, ҳара усҟан рнапы наҵарҩуаз, ахьӡ иҳарҭаз, ҳастатус, ааи, ҳгәаԥхаӡомызт. Уажәы амҩаԥгараҿы убри, нас, ҳастатус ахьӡ иҳарҭаз иадҳәалан идәықәлар, усҟан ҳабжьара ҭыӡшәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Имлаҟәхарц азыҳәан иара дара ргәы ишҭаркыз иҟамлароуп. Даур Џьумка-иԥа, сгәы иаанагоит, уаха абри иқәсыргыло азҵаарақәа рҿы шәара оппонентцәас ишәымаз ишьтәуп ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху. Абри нас аполитикаҿы иҟами, ишԥарҳәо, шәара шәидеиақәеи шәыгәра згоз, шәара ишәыдгылоз зны-зынла ирзеилымкаауа ахҭысқәа ыҟоуп ҳәоуп. Нас исҳәарц исҭаху, ҳаргьы нас ауаа ҳахьырцәажәо, иҳарҳәо ала аҟынтәи алкаа аныҟауҵо, зны-зынла иузеилкааӡом. Избанзар, шәара шәидеиақәа ирыдгылоз рҟынтәи иҟоуп азанааҭ бзиақәа змоу. Аелита аҽаԥсахларами? Даргьы ирҭахуп атәыла аҳәынҭқарра анапхгара аҭаратә структурақәа рҿы рхы аадырԥшыр. Аха иахьа уажәраанӡа абри улаҭахыла аӡәы днанамгазар, иахьатәи нас аусурҭақәа рҿы, шамахамзар џьаргьы иаҳмаҳаӡеит, абас еиԥш иҟоу аусурҭа аҭыԥқәа ыҟоуп. Абри уалаҭахылатәи асистема макьана ацәцара ахыԥша ҳбаӡом. Усықәшаҳаҭума, икритикуп, нас ибзиамзар ҟалап ус ахьысҳәо, аха. Ну, уалаҭахыла мацарала иҟазар, макьана усоуп, сықәшаҳаҭхон, аха ус Хильчевски уалаҭахыла имадаз? Нас уи аҭыԥ ду имоуп, аха ҳара ҳазҿу аусурҭа аҭыԥқәа. Аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала уи нас аԥсҭазаара иацзар акәхап. Уажәраанӡа аефир ахь ҳцәырҵаанӡа еибаҳҳәон, аԥсҭазаараҿы есымша еиҿагылароуп аиашеи аиашамреи. Ари Даур Аршба дааины иахьак ала адунеи аҟны ииашам зегьы наҟ иаԥыригоит ҳәа аӡәыр игәы иаанагозҭгьы, агха ду имоуп. Аԥсҭазаара ыҟанаҵы уи ақәԥара есымша ақәԥара аҟазароуп. Аиҿагылара аҟазароуп, ииашоу ииашами. Егьыс аӡәы иҟалоит уалаҭахыла иуа-иҭынха, нас иара дақәшәаны аусураҟны дааины, ну, ус иҟалоит иқәҿиазар. Иаҳҳәап, идыррала, ихымҩаԥгашьала, иԥсуарала, ипатриотизмла, егьи иқәҿиазар, абзиара изыҟалааит, иус иациҵалааит, иулааит. Аха егьыс уалаҭахыла са дыстәуп ҳәа абраҟа иус изынамыгӡо ажәлар цәгьала дрымпыҵахар, уи дзыхьчо, усҟан ҳара, убысҟаноуп ҳара ҳидеиа анаҳаԥсахуа. Ҳара есқьынагьы ауаажәларгьы иара шәаргьы акритика ҟаҳҵоит, абри ҳсистема ԥсахтәуп, ԥсахтәуп ҳҳәоит, аха абри хыхь аминистрцәа рыԥсахуеит, аха абри иаҳгәамԥхо асистема амаҵ азызуа шеишықәса рҭыԥқәа рҿы уақәшаҳаҭума, аминистр имацараҵәҟьагьы акагьы изыԥсахӡом, нас абри ҵаҟа итәоугьы русқәа рдыруазароуп, рнапхы цқьазароуп. Асистема еиҭақәтәуп анаҳҳәо, хыхь ԥыҭҩык ааҳаԥсахуеит, ани ҵаҟа аус зуа, абри сара сызҿу, нас, афабрикақәа рҿы, ахатәы фабрикақәа рҿы аус зуа ракәӡам, аҳәынҭқарра асистемаҿы аус зуа роуп. Ну, 20 шықәса рыҩныҵҟа шамахамзар аҽамԥсахӡац иаҳгәамԥхо асистема. Шәгәы иҭои шәара, хаҭала апартиа, нас, аицәажәарақәа мҩаԥыжәымго ишԥаҟаҵатәу? Абри асистема шьақәзыргыло азакәан, анорма, азин иҟоуп. Ауаҩы дуԥсахыргьы, уажәраанӡа ишыбҳәаз еиԥш, дага-ааго уаҵәара дыртәо, уаҵәашьҭахь ҽаџьара дыртәо, уи иҳәара аҭахума, асистема азаԥсахӡом. Ҳара акритика ҳзызуагьы ирыҩуа збоит, абни аструктура џьара ирыԥсахма, мамзар џьара еидырҵама, еидырхма, абри аума ареформа? Уи реформаӡам. Уи ареформа иахәҭазар ҟалоит, аха ареформаҵәҟьа агәыцә ануԥсахуа, азакәан аԥҵараҿы алагалақәа рацәаны иҟоуп. Апрезидент, ишыжәдыруа еиԥш, указ ҭижьит, аконституциатә комиссиа, аҳәынҭқарратә комиссиа ԥҵоуп. Уи алагалақәа ҟанаҵароуп, абри азакәан апарламенти аинагӡаратә усқәа, аусӡбарҭа русқәа, абри хымчык аҳәынҭқарра злашьақәгылоу, абарҭ уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, аӡәы инапаҿы иааганы, хыхь дырхатәаны, аҳра назимуа, убри аҩыза асистема аныҟауҵалак, нас иара еимшәшәы хала идәықәлоит. Абри уи иҿагылогьы ыҟоуп, уажәы иҿагыло ҳара ҳаҩныҵҟа акәзар, иара нас аоппозициа аганахьалагьы ус изыԥхьаӡо дыҟоуп, уи асистема, конституциа бзиоуп, ишыҟоу иаанхароуп, уи акәӡам изхароу егьи ҳәа, уи аҩыза агәаанагарагьы ыҟоуп. Сара уажәы абри акампаниа анҵаны еиҳа еиҳахода уаҵәы апарламент иоума, апрезидент иоума, усбарҭатә ус аума, уи акәӡам хықәкыс иоуа. Абри дасу иус, дасу иус аҿы иара деиҳабны даанхарц азыҳәан. Акы иӡбуа. Акы иӡбо дҟаларц азыҳәан. Убри аҩыза азакәан анышьақәыргылалак, уи анаҩсан, абри аконтрольтә палата ҩынтә-хынтәгьы исҳәахьеит, аха ари ҿырԥшуп. Ҳара уи азакәан ҩышықәса раԥхьоуп ҳәа абри анҳадаҳкылаз. Убраҟа аиҳабыра, аконтрольтә палата аиҳабыра аиҿкаараҿы аԥышәа змаз апрезидент иакәын. Ҳара иахьа иҳаԥсахит. Аиҳабыра. Уажәахаҩык апрезидент иҟынтә иалазароуп ҳәа соуп. Мамоу, апарламент рхала, рымчала ирылшоит аконтрольтә палата аиҳабы. А, аконтрольтә палата. Аконтрольтә палата аиҳабы. Ари крызҵазкуа усуп даара, иахьа акоррупциа аӡбахә ҳамҳәо, акоррупциа аҿагылара азыҳәаны иахьа апарламент иаҳа рымч еиҳахеит апрезидент иаҵкыс. Аконтрольтә палата дахазыргыло аиҳабы апарламент ауп, адҵа инаҭоит, агәаҭарақәа мҩаԥигоит, дара рҿаԥхьагьы аҭакԥхықәра имоуп. Шьҭа апрезидент идиҵо, идимҵо, уи уиаҟара, шԥыкәу, аԥышәама иоур ауеит. Исыҵарҳәоит. Абас уи ашьҭахь алхрақәагьы ҟамло, убри алхрақәа иҟало даҽа закәанк ала имҩаԥаҳгарц агәы иҭоуп. Абри асистема, нас, аҳәынҭқарра ргылара аԥышәа змоу, уи са исҳәаанӡагьы еиликаауеит, са саҵкысгьы иаҳа еиӷьынгьы иҳәаргьы ауеит, ари унадтәалан иахьа уааины аҵәаӷәа хьшьны иуӡбо усӡам ари. Аамҭа агоит, аамҭасгьы иаго, иара азакәан аԥҵара иаҭаху аамҭоуп, уаҳа акгьы. Исыҵарҳәоит аамҭа шынҵәаз, аха сара исҭахуп даҽа зҵаарак усҭар. Уажәы Урыстәыла Владимир Владимир-иԥа Путин ҿырԥштәыс даҳгозар, ирлас-ырласны еизигоит иара иоппонентцәа, нас апартиақәа рхадацәа, уимоу, инамыцхәынгьы ателехәаԥшрала инықәгылоу ыҟоуп. Нас, шәара ишәымоуп оппонентцәа, ус ами? Уара ушԥахәаԥшуа, еиуеиԥшым азҵаарақәа рҿы иааԥхьаны, ҳаҭыр рықәҵаны, абарҭ азҵаарақәа рҿы шәгәы ишԥаанаго ҳәа, иара астудиақәа рҿоума, астолгьежьқәа рҿоума, абри уаанӡатәи ахада убри маҷӡак грас иман, абри уиаҟара оппонентцәа нас дырԥылаӡомызт. Абригьы ҳара ҳҳәынҭқарра аполитикатә культура аԥсахра, уи ашәҟәы анҵара аҭахӡам, убри уадгылома хаҭала уара, нас аҳәынҭқар идгылоу апартиа уахагылоуп, аус азурц уҭахӡами? Иахьа уажәраанӡа иааҳҳәоз зегьы, иацы иаҳҳәоз, абри апрезидент акритика ззаҳуаз дыҟанаҵ иаҳҳәоз зегьы садгылоуп сара иахьагьы. Исыԥхьаӡоит иахәҭоуп ҳәа уи аҩыза аиԥыларақәа, уи адагьы, сара уажәраанӡа ибҳәон абри общественная палата ҳәа, абри общественная палата рацәак ароль иадыз ирзымҩаԥымгазар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри апрезидент иҟынтә, абри апрезидент иобщественная палата ҳәа убраҟа апартиа ахаҭарнакцәагьы иарбану иалаҵаны зегьы. Иалаҵаны, убри ҟаҵазар иаҳа аус, ажәлар рус аилыргараҿы, ажәлар рус аилкаараҿы, ажәлар рус алацәажәараҿы иаҳа еффект. Уара ишуҳәаз еиԥш, нас дара уаанӡа амчраҿы иҟан, ҳҳәап уажәы, амцахара ахаҭарнакцәа, урҭ, нас, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра иалахәыз ргәы цәалоуп ишышьақәгылоу. Убри аҟынтәи уи шәара шәаҟан, шәа шәаныҟаз, шәаҳгәаԥхомызт ҳәа, нас, аганахь, иахьӡу, ҽмырба ҟауҵар ҟалаӡом, заҟа шәеицәажәо, акритика шәзыруазаргьы зегь акоуп, нас, дареи шәареи шәусеицура, убри шәара шәпартиа иаҳа аҭакԥхықәра амоу џьысшьоит, уақәшаҳаҭума? Иахьа уажәшьҭа усоуп. Ус ами? Иацы, дара рҭакԥхықәра дара ирыман, аха иахьа. Иахьа уажәшьҭа усоуп. Са сгәы иаанагоит, уажәы, нас, ариторика шцо ала, даара, нас, ишԥасҳәари, дара, нас, убыс иӡбаны ирымоуп, абри аҳәынҭқарраҿы закәан еилаганы ҳнеит ҳәа. Ирымоуп, иашоуп. Убри азҵааразгьы шәеицәажәар ҟамлаӡои? Абри дара ус иаҳа иақәыӷәӷәаны ирҳәаӡомызт аԥхьа. Абри ҿыц иалагало усуп, са сахьахәаԥшуа. Ҿыц иалагало усуп, иаҳа иақәыӷәӷәо аӡәы ирылазгалазгьы даазар ҟалап, избанзар, уи ашьҭахь уи апартиа акандидат дықәдыргылеит, алхрақәа рхаладырхәит, иалырхыз идныҳәалеит, егьит. Убри аҟынтә, нас абас иаарҳәны аҿагылара ари, сгәы иаанагоит, нас апартиа аҩныҵҟа иаҳа аԥышәа аргеит ҳәа сгәы иаанагоит, радикалла иазнеиуа абри аус. Убри аҟынтә аицәажәара перспектива иамоу сыздыруам, аха нас ҳара хаҭала еибадыруа ҳрацәаҩуп, апарламент аҿы аус еицаауан, иара ус аԥсҭазаараҿгьы ҳаибадыруеит. Диалог ыҟамзар ауӡом, апрезидент ихаҭа данықәгылаз, иара ҳаизара аҟынгьы иҳәеит дшазыхиоу аицәажәара, уи адагь ԥсыхәа шҳамам. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьарц сҭахуп, ҳдырраҭарақәа анҵәамҭахь ицеит, иҭабуп ҳәа уасҳәарц сҭахуп, ишиашоу ефир ахь ицо адырраҭарахь уахьааиз, азҵаарақәа иқәгылаз угәамԥхаӡазаргьы, нас иугәаԥхазаргьы, зегь акоуп, аԥсҭазаараҿы ицәырҵуа зҵаарақәоуп. Ус ҳазнеиуа ҳалагар, аиашахь ҳазцәырҵуам. Ҳазцәырҵуам. Иаҳгәамԥхогь ҟалоит, иаҳгәамԥхо ҳазҳәогь дҟалоит, ҳара иаҳҳәоз гәамԥхогь дҟалоит, аха раԥхьаӡа игылазароуп, убри иаҳҳәо маҷк аиаша иазааигәазароуп. Абри ҳәансҳәан иҟам-иным еизганы, ҳәансҳәан еизганы, абри аԥышәа анаиоулак, абри, нас, усҟан ауаҩы игәы иҭоу, иаԥхьа, нас, хықәкыс ишьҭихыз аус аҿы днеирц азыҳәаны, мцума, иашоума, ишабалакгьы ҳәа амҩа иқәлаз, уи аиашаз дызцәырҵӡом, амҩагьы иоуп ҳәа сгәы иаанагом. Иҭабуп, Даур Џьумка-иԥа, абзиаразы. Бзиара шәзаалап. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы», ҳара уаха дсасны даҳҭан Жәлар Реизара Ахада ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба, иара убас апартиа «Жәлар ракзаара» афорум ахантәаҩы. Абзиараз. Шәахәаԥшла ԥшьашала «Аҳәатәы».